ainm Athair agus a Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. A Glòir don Athair agus don Mhac agus don Spioraid Naomh, mar a bhas, mar a has, mar a bhitheas, fad na saoghal. Amen. Fàilte guidh bhúra shaoghal na gràsan han Tighearna maille riut, is beannaichte measg agus beannaichte toradh de bhronn Ìosa, an bhúra Mhàthair go sonne na peacaich anis, agus uair bais. Amen. Fàilte guidh bhúra shaoghal na gràsan han Tighearna maille riut, is beannaichte measg agus beannaichte toradh de bhronn Ìosa, an bhúra Mhàthair go sonne na peacaich anis, agus uair bais. Amen. Fàilte guidh bhúra shaoghal na gràsan han Tighearna maille riut, is beannaichte measg agus beannaichte toradh de bhronn Ìosa, an bhúra Mhàthair go sonne na peacaich anis, agus uair bais. Amen. Fàilte guidh bhúra shaoghal na gràsan han Tighearna maille riut, is beannaichte measg agus beannaichte toradh de bhronn Ìosa, an bhúra Mhàthair go sonne na peacaich anis, agus uair bais. Amen. Fàilte guidh bhúra shaoghal na gràsan han Tighearna maille riut, is beannaichte measg agus beannaichte toradh de bhronn Ìosa, an bhúra Mhàthair go sonne na peacaich anis, agus uair bais. Amen. Fàilte guidh bhúra shaoghal na gràsan han Tighearna maille riut, is beannaichte measg agus beannaichte toradh de bhronn Ìosa, an bhúra Mhàthair go sonne na peacaich anis, agus uair bais. Amen. Fàilte guidh bhúra shaoghal na gràsan han Tighearna maille riut, is beannaichte measg agus beannaichte toradh de bhronn Ìosa, an bhúra Mhàthair go sonne na peacaich anis, agus uair bais. Amen. Fàilte guidh bhúra shaoghal na gràsan han Tighearna maille riut, is beannaichte measg agus beannaichte toradh de bhronn Ìosa, an bhúra Mhàthair go sonne na peacaich anis, agus uair bais. Amen. Fàilte guidh bhúra shaoghal na gràsan han Tighearna maille riut, is beannaichte measg agus beannaichte toradh de bhronn Ìosa, an bhúra Mhàthair go sonne na peacaich anis, agus uair bais. Amen. Fàilte guidh bhúra shaoghal na gràsan han Tighearna maille riut, is beannaichte measg agus beannaichte toradh de bhronn Ìosa, an bhúra Mhàthair go sonne na peacaich anis, agus uair bais. Amen. Glòir don Athair agus don Mhac agus don Spioraid Naomh. Mar a bhas, mar a has, mar a bhitheas, fad na saoghal. Amen. Ainm Athair agus a Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen.